I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given. Štartamo ekspedicijo po reki Temenici, Green River. Tako da upam, da se bomo imeli dobro, pa da se kje ne prevrnemo v to hladno Temenico. 3, 4, zdaj, gremo! Slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be a rocket. Take flight. So what if you been sitting there and thinking all this time? Smo prečkali prvi jez, uspešno, smo še celi. Zdaj pa nadaljujemo tole. Malo brzi. Naše prve brzice, da vidimo, kako nam bo šlo čez. Odlično nam gre. Zmanjkalo je vode, oziroma smo nasedli na tole temeniško rastlinje. Tako da moramo zdaj kar malo po suhem poveslati, pa bo šlo. Ajde Peka, zaveslej. Dajmo. Se premikamo. Bo šlo, bo šlo. Zdaj pa gremo pod prvim mostom. Nekaj smo se ustavili. Zaveslej, zaveslej. Ne gre? Tim, greš ti v vodo? Ajde, bote same dva, da vidimo. Ajde, gasa. Gas. To, bravo Tim. Gremo. Kar ven? Pa naprej. Naj se malo pomočita, da bo ta malo mišic dobila. Sem naj jo prevrn. Ne nas prevrn. Evo, še 5 metrov, 10. Pa smo na vodi. Bravo mi. Ravno Tim drži. Zdaj, tako da. Daj meni zdaj. Ne vem, ali veslamo po travniku ali po reki Temenici. Glavno, prve pol ure je zelo napornih že. Malo je res vode, ampak pred nami izgleda pa še dolgo ne bo. Zato se reče Green River. Ker nam ni nobeden povedal, ko da veslamo po travniku. Jezus, tole pa je naporno. Pa še nad petini nismo. Če še kdo ni bil v džungli, lahko pride samo na Temenico. Bo dosti velika. Ni treba hoditi kam z avionom. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. I'm so glad I didn't give up easy, chasing after you. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be a rocket. Take flight. So what if you been sitting there and thinking all this time? What's your mind type? Been telling you to make you believe that the right guy ain't right here. Every single second I just feel like I should say that I'm so glad I couldn't quit you. Every single moment I just hope you feel the same. It heals me when you say that you're done. Take flight. So what if you been sitting there and thinking all this time? What's your mind type? Been telling you
Počitka smo si vzeli, tako da smo nasedli na travo, malo spočijemo se. Zdaj pa nadaljujemo naprej, smo pa v centru Prečna, v bistvu tik po cerkvi, tako da zdaj gremo pa proti Zalogu naprej. Sta pripravljena? Ja. Smo pripravljeni? Ja. 3, 4, zdaj! Dobro, bogato, dobro. Čas za počitek in malico. Zdaj imamo malo več sreče, ni tako zaraščeno, tako da se lepo peljemo po vodi, normalno veslamo. Smo pa nekje na pol poti do reke Krke, ki bomo potem nadaljevali proti centru Novega mesta. Zdaj se bomo mogli pa tlele čez spustiti. Po tej brzici. Greš ven? Ne, kar tle bom. Ravno prav široko je za česi, tako da se bom kar spustil tle dol. Upam, da se ne bom prevrnil. Potem pa nadaljujemo pot.
Pa smo zaključili našo odisejado.